embandezelweni xa umnandi awumbizi uThixo. Amen. Xa ukwenzela izinto zakho kakuhle awumbizi uThixo, kodwa xa usembandezelweni uyambiza. So ke ndifuna ukuthi sihlaleni kuThixo, sihlale sicela kuye. Into endiyibonayo uThixo ufuna udunyiswa. Into endiyibonayo le nto athi masibize yena imini embandezelo, thina yena sihlangule thina simzukise. Ndiyabona into ayifunayo kuzukiswa. Haleluya. Iphinde ndithanda phaa kwincwadi iTestamente entsha, andazi incwadi yabantu, uthi hlalani kum nam ndihlale kum. Yonke ingxaki ojongene nayo wena hlala kuThixo, hlala kusomandla, unganikezeli, ngoba uthe elizwini lakhe akaye kusiyekela and akaye kusishiya. Noba ujongene neyiphi nengxaki, khala kuThixo. Uthandaza kuthi Moya Oyingcwele ukuthi nawe akuncede, unganikezeli, uhambe phambili, uqhubekele phambili, uhlale umkhonza uThixo, umdumisa ngamaxesha wonke. Praise the Lord. Haleluya. So ke ndifuna ukuthi kusukela namhlanje ke mzalwane wam, hlala kuThixo, ngoba uthi ezwini lakhe hlalani kum nam ndihlale kuni. Hlalani kuThixo, ningayi ndawo. Wena qhubekeka nendlela yakho, ungabuyeli iva, ngoba uThixo ufuna umntu oqhubekekayo nothi ubuyele umva. So ndithi usukela namhlanje ke masihambeni phambili, sihlale sikhonza uThixo, senze yonke imisebenzi yakhe ayithethileyo apha. Haleluya. Ngoba ndithanda naphaa kwincwadi kanti andiyazi incwadi kabani, uthi ukuba niyandithanda yigcineni imithetho yakhe. So kufuneka sigcine yonke into uThixo asixelela yona, asazela yona apha elizwini lakhe. Funeka thina siqhubekeke sihlale sisenza yonke into asixelela yona, singamameli izinto zalapha phandle, ngoba ukwazi ukhonza uThixo uphinde ukhonze nangapha umhlaba, ngoba ukhona lo uzomdelela. So ke funeka sihlale kuThixo, ungakhonzi nalapha ngaphandle. Ukhona lo uzomthanda, ukhona phinde ibe khona lo uzomdelela. So kusukela namhlanje ke masihlaleni kuThixo. Haleluya. Nami ke andizi uthetha kakhulu, ndingabe ndathi kumawonke uthetha kumimini yabantu abatsha. Oyicika lathi bayo